Pociąg się rusza. A tu byś chciała jechać? Zobacz. Zobacz jak tutaj na takim tym. Dobra. No. Zobacz, zobacz, jedzie teraz. Zobacz, widzisz? Ja też słyszałam chlapanie. Zobacz jak fajnie. A jak one zrobili tego? Wydziebali w tym. Zobacz, koło takiego drzewa będziemy dużego przejeżdżać. Yeah, sure we can. All of the people canoeing, you guys. A co tu są? Samochody. Jakie? Czy można się... Bumping cars, bumper cars. Czy można się bawić? I don't know if this is open. But if it's open, we'll go, okay? Nie. Fajne są bumper cars. Oh, that is a donkey's area. Donkey school. Oh, look at the ponies. And look at the cow. Do you see the cow? Look at the one. Oh, look at it running. You see the cow? Whoa. You can stand up, don't worry. Widzisz tutaj, zobacz, tą kolejkę, tu u góry. You wanna take those? Dlaczego nie? Będziemy tam zaraz. Zobacz, ponies. Ponies bedroom. Zobacz jak fajnie tutaj jest. Zaraz tam pojedziemy. Ja ciebie pokazałam. To gdzie jest? Look, donkeys. Oh my god, look at this donkey. Look at those two. There's a big horse. Of course. I gotta get a picture of you guys in that big chair. I have to. Daddy, someone has to carry the bicycle. Look, ducks. Wow, that's a lot of ducks. Zobacz. Głęboka woda? Aha.
Look at the geese on this side. Zobacz ile kaczek. Wow, look at this water. Tata, ja mi tam na te boat. Okay. Widzisz to fish for two. Tata, tu na te boat. Na te boat. Tata, co tu jest? Tutaj są też samochody. Siedzimy tutaj. Okay. No problem. Ale mama na nas czeka tutaj. Zaraz zobaczymy. Mama na nas czeka, okej? Mama czeka gdzieś tutaj na nas. Tutaj nie ma kolejki. O, tam jest mama. No tam mama i tu będziemy czekali. A ja tam nie idę. Czemu nie? Ja tam nie idę. No pójdziemy tam, a później idziemy na samochody. Idziemy na boat. Nie, ja nie chcę się odpalać. Nie, najpierw pójdziemy na Kejto, a później pójdziemy na boat i samochody. A ja nie idę. Tunnel! We're going into tunnel. Pirates! Gonna attack us! Scary. It's a roller coaster. That was cool. Do you think you'd like something like that? They sound crazy. Ale było scary. No.